Saluton al ĉiuj! Mi nomiĝas Emmanuel Bikorimana, esperantisto kaj lernanto de Rumonge en Burundo. Mi esperantistiĝis en 2016. Mi aŭdis pri Miriado kaj provis demandi, pri kio ĝi temas. Post la klarigoj mi trovis ĝin interesa. Mia adreso estas Dankon.